Dilai pen manja wurpon put langwoku picnic spot ke dam atowar UPDS atum MOS along ke deng pon atowar kasimar pinang an ajak nang dinglo. Manja pen koilajan Nepalia sona bosti an ke black topping atowar nang patanglo. Bonda isi kamang hudami me abangke koilajan Nepali sona bosti pen dilai an kilometer ner kep ajak an ke patang te detsi rada tuma phan pamang hu pronglo. Lapen kache helat setami kisung phonang koklo. Labangso kilometer ner kep ajak along kaddu kawe rong phoso se arongdo. Labangso rong aradatum hithi ke bang kedam school college kedam keso kachelang dam beha bepar ke claim ke bang kedam dilai ahawar an nang palinangji. Lasi lapuson kisung bor I kirsan pensi radatum chehelat sung nanglo. Lapen thu langwoku alang sun kilangdam ji aphan Bokajan subdivision arat lapen Nagaland Dimapur anpen kai ke amat kilangdam chimitmi. Langsonan ke paleji aphan ke kengnaya towar ke ladong pon put hello. Bontami towar ke hing nopi ga jok manja an towar ke pakek dam nang lapuson si thek pon long rong lo. Dilai pen bijoy rongpi karbing long lai.